Hurian itu hata masuk mahita tapahohoma martang yang nahohoma ita. Amin. Mari de mahita sian buku ede nomor 10 no kesian acara do mangyut. Mar hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni amakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Saitong do mamerengi matakku tu Jehovah, ay ibana do mangenet pathusian jorgong, saido pakon maau jala asiro hamdiau, ay pujung jala nadangol doau. Hodo ali Jehovah dihalungutur rohaku, ali di batakku marhabosat tu hodo au, say unang paila au. Haleluya. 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 Ale amanami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung di sude jolma, dang diolani ho anakmu na sasadai, dilehok kodo iba na humoko pami, mamorsan dosa nami sahat tuhau pinarsilangi. Sai patogu marohanami, asa unang ganggu rohanami, makkaporsyai hasisan ni dosa nami. Asa unang madele hami, ala ni dosa nami, alai positutu rohanami di asini roham nagodangi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak hawolongan ni rohami. Amin. Itu hatta tangion namuma patik di debata tersurat di patik paupaton dohot lapatanna. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina ono marima ulahamu nasa siulaunmu. Alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah de batam doi.
dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu te manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni huta ni halak pe, namangibati hutam. Ai di naonomari do di toppa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di baheni do ubahen na di pasu-pasu di bata jahuba, ari paradianan nai jala di perbadiai. Lapatanna ikut dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tois rohatta di ajar nasian hata ni di bata, ikon badiado hata ni di bata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mang guruhon. Ido sahatna atong martangiang mahita mangido gogo sian de bata. Sai pargugui pahami mangulahon na hobar tupati. Amin. Tatopotima dosatta tuadopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha dang lomoro ham mida hamatean ni perdosa mulak manyan parjahati tumadik kondalanna asa mangulu ibana ido di pangido roham alani i ubahen hu pangido hami sai sudati ma toru-torum asa unang mangonai betu hami sai sesa sudi dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham sai pargugui mahami asa margugo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonod do hatani Jehovah, unak ko mabiar, ay au do siluluhok ko, nunga pola hujau guarmu, au napunaho. Asangapon ma di debata na di gijang. Amin. Tapi kema hatani debata turpuk epistel ni ari mingguon. Matius 22 mamuk kasihan ayat 37 1 sada tajahama margati sorin. Jadi didok Yesus ma siha holongam mudo Tuhan debatam sian nasa ati-atem sian nasa hosam dohot sian nasa roham. Hidopati Raja Jala Parjolo. Alai dos do argani napa dua honon. Siha holongammu do donganmu dos sod dirim. Pati napa dua odo makakam nasa mati dohot hatani parurirang. Alai dinapungui akka parise disukun Yesus mana sida ninnama. Olat nima sahatna mertua doa kana tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Maredehita Tahati dakon maha porsiaut tai songon nahi tena dakon ni dongata saha porsiaut di sedok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata jahuba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohotano.
Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siaton di porbadia, andorang suhabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguman ni silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banuatoru dung di tanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul ciamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangaluan na sora suda. Amin. Titing HKBP Serang, Resort Serang, Minggu tanggal 7 Maret 2021, naso hujahami sia julon tajahabema di rohata. Nomoronom, naparjulu, guarne minggu okuli, topik, maka holongi debata, atau kasih kepada Allah. Nomoronom, mutasi pendeta resort, khobar tu surat ketetapan Epurus HKBP, amata pendeta Romulus Hasiahan STH, pendeta HKBP Resort Serang, dimutasi gabe pendeta HKBP Resort Tigalingga Distrik Onom Dairi, jala amata pendeta Benny Boniniaik Siagian STH, sian HKBP Resort Lawe Ponggas, Distrik 12 Tanah Alas, gabe padita HKBP Resort Serang, domu tulauni pinamotohoma di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2021 di Patupa serah terima jabatan pendeta resort nani huloni pareses HKBP Distrik 21 Banten. Pinanggidoma haradion ni sude parlado saresot dohot pangulanagot tiki songoni parlado parar tahun manang ketua dohot bendahara na tolu huria madohoti ulauni masuk pukul 15 wib maringanan di ruang konsistori ni Garejaon. Di hari Minggu tanggal 21 Maret 2021 Patupaon ni huriatama acara pabrohaton amata padita Siahan STH khobar tusi papungu peliat dohita marhiti amplop dalatta laho makamulatehon pakobasion ni amata pandita resot saliling di huriaon. Acara paprohaton dohot mangujakon di Patupa dung sipul jamita nani uluhon ni pareses HKBP Distrik 21 Banten. Duk sipul parmingguon ududatama acara ramatama manang pisa sambut paprohaton padita resot doho majakon padita resort nai baru nama ringanan di lantai sada ni Garejaon. Akan adohot tulauni ima parlado doho keluarga HKBP Serang, HKBP Maranata, dohot HKBP Cikande. Utusan ni ruas ya ganum sektor sian HKBP Serang, HKBP Maranata, dohot HKBP Cikande. Utusan kategorial ama, perempuan, lansia, NHKBP remaja dohot guru sekolah minggu, sian HKBP Serang, HKBP Maranata, dohot HKBP Cikande. Utusan punguan-punguan HKBP Serang, HKBP Maranata, dohot HKBP Cikande. Akan aparsi dohot tulauni pasahaton ni panitia do undangan. Napasiahon pertanyaan sektor marhite media online. Do mutu pandemi virus corona Patupauta do pertanyaan sektor di bagas keluarga
marhite online ima aplikasi Zoom. Tapasahat jala tapasahat ma peliata marhite situa sektor. Adorak so partangyangan host managihon ID dohot pasport tu grup sektor tabi. Na paduahon titing neng marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu parbagasoma anak dohor boru ni huriata panguli Meliano Sinaga anak niamata Monang Sinaga tubuninata Hinorhon boru Huta Barat alamat Perum BCP 2 Blok F sektor 10 Bumi Ciruas Permai ruas ni HKBP Serang Resort Serang dohot Orana Selvia Bella boru Sitanggang boru niamata Raya Sitanggang tubuninata Suryani boru Manurung alamat sektor Onom Bumi Agung sektor 5 Bumi Agung ruas ni HKBP Serang Resort Serang pamasumasuon parbagason di hari Kamis tanggal 10 Maret 2021 masuk Jamualu Tulpuluwip di lantai 2 di gereja HKBP Serang Resort Serang. Titik paduahun naing majalo pasu-pasu parbagasoma anak dor boru ni huriata panguli Jona Harlinton Sianipar anak niamata Sihar Sianipar nahinan tubuninata Lonsenia boru Siburian alamat Jalan Keramat Eka 1 nomor 48 sektor 2 Keramat Watu ruas ni HKBP Serang Resort Serang dohot Orwana Chelsea Masli boru Nenggolan boru niamata Ridwan Nenggolan tubuninata Sonti boru Segian alamat Perum Blok D2 nomor 6 Cikande Permai ruas ni HKBP Serang Resort Serang pamasumasuon perbagason di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2021 masuk Jamualu Tulpuluwip di lantai 2 di gereja HKBP Serang Resort Serang. Titing parjulu naing majalo pasu-pasu parbogasoma anak dohot boru ni huriata panguli William Pascal Adinata anak niamata M Adinata tubuninata Ipo Runtewena alamat sektor 2 Karamawatu ruas ni HKBP Serang Resort Serang dohot Orwana Rinta Regina Melati boru Simajutak boru niamata Situa Saidi Simajutak tubuninata Titi Marni boru Huta Galung alamat sektor 2 Keramat Watu ruas ni HKBP Serang Resort Serang pamasumasuon perbagason di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2021 masuk jam 10 Sadawib di lantai 2 di gereja HKBP Serang Resort Serang. Saya dipatulus tuhatama sakap nasida dinalaho marbagasi. Parhepengon ni huria boy mata jaha dititing nasa tu hitabe. Pelayan penuh waktu dan majelis HKBP Serang Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Songoni matiting pakobasion do parhepengon di bagasa minggon sadi pasu-pasu tuhatamai baik sangap di guarna jalama koron uli las niroha di huriana. Amin. Sayunang mandau
Amin. Ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Shalom ma dihita saluhutna. Turpuk jamita dihita di bagasan mingguta sadarion. Ima di minggu okuli diturpukkon di 2 Musa biddu 20 mamuka sian ayat parjolo sahatu ayat 10 sada songonon ma didok disi tapai hutihut ma di bagasan rohatta dungi diaturhon debatama sudi akka hataon nin nama ahudo jahuba debatam na paruarhon ho sian tano misir sian bagas parhato bananmu dang jadi marakup ahu adong debatam dang jadi bahedonmu di ho gana-ganaan manang sumasuman di nabanua gijang nang ditanoon rodida di bagasan aek na ditoru ni tano dang jadi ho marsobba tu nasida manang uluanmu nasida ayahudo jahuba debatam debata parrimas na mangaluluhon hajahaton ni ama-ama tu akka anakna rodi sudut patuluhon dohot paupaton akka nasogoroha diahu alai asidorohaku dia kana maribu-ribu akka na maktolongiau akka na mangaraduti akka patikku dang jadi dohononmu gowarni jahuba de batam anggo sian yang niroha ai sai nahona toru ni jahuba do manangise nama dok gowarna sian neang nirohana ingot hamuma hari sabat lahu pabadia hoca onomari mahamu mula-ulaon jala bahenonmu nasa ulaonmu alayang go ari papituhoni ari pareden jahuba de batam doi dang jadi bahenonmu disi agia aha ulaon manakko manang anakmu manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, nang nasorak tuho, di bagasak utam. Ay di naonomari do ditoppa jahuba langit dohot tano dohot laut dohot nasaisina. Dungi maradian maibana di hari papituhoni, di baheni do ubada di pasu-pasu jahuba ari paradianan nai, jala di parbadiai ido sahat ni turpuki orasma dihita saluhutna Allah sudah mati ninna sahalak ahli filsafat Ima Friedrich Nietzsche bahasa didok ibana Allah sudah mati ngamate be debata God was dead nebana alana tunggu ape di bajolma di portibion suadong be tindakan ni debata cala bohape hajahaton di jolma di tonga-tonga di portibion sehirana suadong do pabayanan ni debata laho mangotapi ninna ibana. Jadi di dok ibana mah Allah sudah mati. Alai molo sepintas tapi kiri hirarong do toho ni padohan ni sinit seon Allah sudah mati. Sudah mati di dia. Ayalana dak parduli bejol mai di debata. Manusia tidak mau tahu lagi dengan Tuhan Allah.
Dan manusia tidak mau tahu lagi dengan urusan Tuhan Allah. Dia hanya sibuk dengan urusannya sendiri. Dan dia hidup hanya dengan urusannya sendiri. Dan tidak ada sedikit pun hubungan yang dia lakukan dengan Tuhan Allah. Jadi alani maksud ni sinice di rohani jolmai. Di ate-ate ni jolmai nung namate debata. Jadi yang debatai namate alai di rohani jolmai. Di ate-ate ni jolmai nung mate be debata. Eta bagaimana kini episteli? Di do. Di episteli nakina. Si haholongan mudo Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam dohot sian nasa roham ima didok di epistel nakin ahado didok patik raja jala parjolo ikon si haholongan mudo Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam dohot sian nasa roham ido nama ngulu debata di bagasan ate-atena. Jadi ikut di ate-ate taido debata, ikut di hosat taido debata, ikut di rohat taido debata. Tapi kedorate edden yakka paredei di dok rubani bereng ma dison buni di ate-ate kon sipan dope goarmu bereng ma dison buni di pusu-pusu kon sipan dope gobarmu daktar bainai dope maka lupa hoko daktar bainau lau pasi di koko molo di dok Yesus si haholongan mudo Tuhan debatam sian nasa ate-atem ikon lobi siani medeta tu debata molo sian nasa ate-ate dohonot tama o Tuhan bereng ma buni di ate-ate kon tok tong do sipan gowarmu nabadiai bereng ma Tuhan tuson buni di pusu-pusu kon tong sipan dope bohimi namar sinodangi daktar bayanau Tuhan maka lupahon ho daktar bayanau Tuhan laho pasidi koko ikonido molo debata mangulu di bagasan ate-ate. Jadi mana mangulu debata di bagasan ate-ate? Alanido asa mangulu debata di bagasan ate-ate di dokma di bagasan minggutta sadarion maka holongi debata. Jadi ikon haholongatta do debata di bagasan ngolutta. Na parjolo tabereng ma di patadahod debata do ise ibana. Di dok ibana di ayat 2 ahudo jahuba debatam na parwan hon ho siat tano misir sian bagas parhatobanonmu. Ahudo debatam diperkenalkan Allah dirinya. Debatana parwar hon ho yang membebaskan engkau, yang memerdekakan engkau, yang menyelamatkan engkau dari perbudakan Mesir. Aku Tuhan Allahmu. Baru pedidok, jangan ada Allah lain di hadapanmu. Unang adong debatam marakuk bahenon debatam. Jadi nggak dipatah dahud debata na parwarkon nasida membimbing nasida mabuan nasida sian parhatu banuni merhite Musa saha utano Kanaan. Jadi ko saha nasida tu debata dang olat ni Musa, bukan Musa yang menyelamatkan mereka, bukan Musa yang membebaskan mereka, bukan Musa yang menyelamatkan mereka, bukan Musa yang melepaskan, tidak.
Iman mereka bukan hanya sampai kepada Musa, iman mereka harus sampai kepada Allah. Debata ido na paluahon, ido na menyelamatkan, ido na membebaskan. Dang olak ni si Musa, dang olak ni opu. Manang si Abraham pe opu na porsea, dang olak ni ha porsea nasida. Dak tuopu nasida bertumpu. Tu Jahubado, tu debatado, opui hanya perantaraan ni debata. Mula hita halak Batak, olak ni opu do ha porsea otta. Huta isi mamuka, huta na pinukan ni opu. Bagas isi mamuka, bagas na pinukan ni opu. Adat isi mamuka, adat na pinukan ni opu. Jadi olak nyopu maha porsea otak dak saha tu debata. Alanido macayar gama di hitopui sumangok nyopu, begu nyopu, sude dohot akka ugasan nyopu, tokka molodung idok opui songonon. Umar gama di hita opu sian debata. Jadi dak saha tita tu debata. Alani ikon romba kota doi. Molo di dok tuat mana dolok martukot siala gudi. Na pinukan yo puta parjolo itu nota siap pudi rombak, bukan itu. Tuat mana dolok martukot siala gudi. Nani leon ni debata. Adat nani leon ni debata tuo puta na parjolo ihu tonota siap pudi. Jadi ko saha do tu debata. Iko siap debata do. Ahala Israel idu hapor siapna siap debata. Molodung sahat siap debata pasti debata mata ului. Jadi bohado horoa molo sai horsoak kita taringot tu namar kuriaun hitala batak. Dak pola madok boa olak di kulit doha Kristenoni di hita halak Batak, hanya di kulit. Di ate-ate adat budaya itu di ate-ate. Alaniaha dang masuk ka Kristenoni tu budayai. Jadi budayai mah di bagasan dang masuk dang gabe disirai hak Kristenoni budayai. Pisah mah budayai dot hak Kristenon. Dak kia pa Jepang di halak Batak budaya doa Kristenon sehera rel kereta api terus dua. Nasada si majojak na di adat, nasada si majojak na di agama. Jadi seterus mah songoni dakya bertemu agama dengan adat. Jadi ikon pamasuk kota doi. Dak salah mangaleon si peritodi. Tu boruta tu beretta tu mangaleo sipir ni todi. Leonota aleta dok pir matodim di papir debata dang borasi papir ko ditikki huwa pehon sipir ni todio di sima debata papir hon todim ai simbol do borasi bukan itu dang ina papir hon simbol semua dunia punya simbol martanginya kita tutup mata mangalopit tangan itu simbol tak pakai silang itu juga simbol madidi pakai aek itu juga simbol. Perpadanan Nabadia, ulun Nabadia, roti dan anggur itu juga simbol darah Kristus dan tubuh Kristus. Jadi kosaha do kita tu si asasuan di rohatai sipan di rohatai songonan edei gobaran di tuhatai di pusu-pusu tai goar ni tuhatta Nabadiai gabe hidup mahita di bagasan hapor seauta tu debata. Namangiut amo kadongan sapor seaon. Halak Israel terus doi di Papua sejarah nasida yang dibebaskan Tuhan dari Mesir menuju tanah Kanaan. Terus doi berulang-ulang. Audo jahuba de Batam ingot ho hatubat doho di Mesir. Au napaluahon saha tu tanah Kanaan itu terus dan diulang-ulang diceritakan kepada anak-anaknya Tupino Parna sampai tidak lupa. Buah molo hita halak Batak. Dak kita carita hontu gelek ta bohado halak Batak gabe halak na pistar na bisuk na marroha na maju jalamamora nuain karena kekristenan. Dulu orang Batak di dalam kegelapan, keterbelakangan, kebodohan, kemiskinan, ketertutupan. Otodo na jolo bangso Batak di haholomo Roma barita nauli dibuan Simono Mensen. Injil dibuka sekolah, dibuka klinik kesehatan, dibuka pertanian, dan dibuka juga untuk pendidikan. Jadi 3 pilar didirikan nomensen keempat Injil
pilar pendidikan, pilar kesehatan, dan pilar pertanian. Baru kemudian Injil. Gereja, jongjong gereja, jongjong sekolah. Jongjong gereja, jongjong klinik kesehatan. Jongjong gereja, jongjong lanbun pertanian. Alani pistar mahalak Batak, malu mahalak Batak. Olan buka perkebunan di Sumatera Timur, Borhat halak Batak bekerja di sini. Berangkat orang Belanda keluar dari Indonesia, pertama-tama menjadi pemimpin di perusahaan itu semua orang Batak. Di Bangka, Bapak Nisi Felix Tapubolon pertama sekali di situ direktur PT Tambang Timah setelah orang Belanda pergi. Orang Batak di perkebunan asisten ADM, asisten kepala, orang Batak mengganti semua orang Belanda. Karena apa? Sudah cerdas, pintar. Ale holan mamora, holan hebat, holan menjadi manusia. Lupa maibana, itu ibu yang melahirkan dia. Siapa ibu yang melahirkan dia menjadi orang demikian? Ingat gereja, HKBP, lama di Perserahan. Dak tebu HKBP monoton torinna laoma martopak-topak. Saya sudah na martopak-topak ini. Ditinggalkan ibu yang melahirkan dia, menjadikan dia orang yang cerdas, menjadikan dia orang yang maju, menjadikan dia manusia yang jadi maju ke depan. Tapi lupa melahirkan ibu yang melahirkan dia. Anggola Israel dan lupai itu tetap diceritakan. Ido asa mangulu de bata di bagasan ngoluta ikut ingotot taruh sejarah. Orang Batak itu kita ceritakan dan hidup di sana. Naparpudi di Leon Mapatikna audo jahuba de Batam dan jadi marakup au baenonmu de Batam ninna. Dan jadi manobak kagana-ganan mabaeni manang sumat-sumat tusi ikon gabe sobaum tidak. Dan jadi dohononmu gowarni de Bata yang gosoture dalanna. Ido molo di ate-atetta de Bata, molo holong rohatta di de Bata. Gowarna ipe ikko badia di rohatta dan gait-gait. Heado rupani jol mana jolak kedak saya di parmeam-meam. Saya marsumpah-sumpah molo madok sumpah demi Tuhan taksi dohonon somoni. Na parmeam-meam pun gowarni Tuhan. Jala di dokma ingot tamu ma pabadiahon ari minggui onma. Patik na paupatonon. Nah pertama disuruh dohita karejo onom ari. Ikon ulahononmu nasa sulonmu mangula onom ari lelengna ho mangula. Jadi disuruh dohita bekerja 6 hari. Karejo onom ari. Dan margait-gait. Betul-betul bekerja 6 hari. Berikan waktu kita 6 hari itu bekerja, kata Tuhan, bekerjalah 6 hari. Setelah kita bekerja 6 hari, tidak bermain-main. Alai anggo ari papi tuhoni 1 hari. Dari 7 hari hanya 1/7. Onomari disuruh ita mangula-ulota bebas sita disi ulau cude di bagasan seminggu 7 hari hanya diminta kita 1 hari dari 7 hari itu 1/7 dari hari-hari kita. Alai anggo ari papi tuhoni berhenti mangulon. Mas Sohot ada waktunya untuk istirahat. Dari kereta api ya teh. Kereta api ngasih busi-busi. Adok stasiun na. Dung di stasiun ninna. Soma turun mapanopangi. Mangulon madisi. Baru pe borhak musek. Bagari busi-busi. Adok stasiun na. Adok terminal na. Gari busi-busi. Adok paradianang na. So siap busi-busi pamatak tahun. Tak perlu kita istirahat. Kita tidak perlu untuk istirahat di dalam 1 minggu, hanya paling 1,5 jam. Kita di sini, sian sadari ipe sada 1/2 jam doi, si sada 1/2 jam ipe dak sudah ipe si, bapalik kolas sajom doang guna murni hita. Aka pembukaan dohot penutupan namanya terakhir. Boha dang boy leonot tasian sudei, molo mangolu do memang debata di ate-ate tai. Sotuk toho rupanya dok ni sini cei nama te debata di hati-hati. Alani kembali kita mau menghidupkan Tuhan Allah itu dalam kehidupan kita, sebab sudah ngolut tahun
dakke amalua sian pangatoion ni debata. Alani taha holongi ba debata, marhiti na mangulahon lumubi pabadiahon arina ditikki ari minggui talehon tikkita talehon rohatta martangiak kita tuadupan ni debata. Hamuak kadungan saha porseahon dung kopiton tabayad do pertaniangan marhiti zoom onom ma sektor upimpin na di hari Kamisi zoom onom sektor piga halak mana onom sektori 24 halak tabagi ma 24 dibagi onom 4 halak ma sa sektor. Jadi alani korombakot tanama jumon atik swadok tutu kuota atik sodiboto tutu marzum bamolo naing tatap muka tapatupa matutu tatap muka dengan batasan molo dijabu 10 halak ngatar hilalai daripada 4 halak namarjum sian sada sektor asa boha mangolu debata di bagasan ate-ateta selamat maka holongi debata amin. Mauliate matuhan nunga dipakulingi hohami marhite-hite turpukmu di bagasan sadarion hatami Tuhan nama dok tuhami angsa huha holongi hami hosian nasa ate-ate nami sian nasa hosanami dohot sian nasa rohanami huha ngoluhon hami idi sude gulmit ni ngolu nami lumobi Tuhan marningot sude pabainanmu di bagasan ngolu nami pribadi lepas pribadi diramoti hodo hami diparmudu-mudu hodo hami dileok kodo akapasu-pasumi Tuhan jala dileok kodo hahi pasod di hami jala dileok gugu di hami mangadupi kopit 10 sia di bagasan tikyon naing mamangulu ho Tuhan tutu di ate-ate nami di pusu-pusu nami di rohan nami hangulu honon nami maho Tuhan di sude gulmit ningulu nami pabuan na mangulu doho di bagasan ate-ate nami mangula bekerja huhaholongi hami maho Tuhan sian nasa rohanami atong pasu-pasuhon mahatami gabe hanguluan nami songoni ma Tuhan debata manami pasu-pasu manang dohot ruas ni huriam namar minggu nuaing ditongani bagas nasida marhiti live streaming hatam naung saha tu nasida Tuhan ditongani bagas nasida suat tonon mui asa mangulu debata tutu di hati-hati na pasu-pasu ma keluarga namar minggu marhiti live streaming jalalehononmu do pelas niroha diganup hami Tuhan na adong di garejaon dohot na dibagas nami be hami namar minggu Tuhan debata manami pasu-pasu ma akaruas ni huriam namar ulang tahun mamuka sadarion sahat tu ari Sabtu naroon naung tertera di wartani huriami Tuhan lehonon mugajang ni umur ahi pason songoni dohot las niroha songoni dohot ulang tahun pernikahan pasu-pasuan mu rumah tangga nasida gabe rumah tangga las niroha pasu-pasu ma Tuhan pakobasyon namin waing dison akapangon halado ni huriam namar hubas songoni pangula akapar haladom na sopartohonan namar hubas majakon akapar minggu di harbangan ni gereja mot Tuhan marhite protokol kesehatan songoni Tuhan nang dohot akapar haladom haretao napapungu persembahan songoni Tuhan debata amanami nama jahatikting liturgis napasahaton barita nauli songoni nang dohot parhalado naso partohonan pemusik nang dohot song leader sude tahe Tuhan hami na hadir di son pasu-pasu ma lehonon mulas niroha di hami ganup pabuah hodo Tuhan si sobaun nami Tuhan nahu pasangap pami Tuhan natoktong mangulu di bagasan rohanami Tuhan nahu haholongi hami atok tangihon matangiang nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangiak kami tuho Tuhan asiro hamdiham tangihon tangiang nami amen.
Redemahita tapasahat ma piliata. Tauruti itu ayat 3. Tatagiyakon ma piliata, ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na dinggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masian nanilekon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom.
pasu-pasu mai jala ramoti, asahu para seyak kami pelianon, pati bulhod harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalamu taddahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam gir-gir hami maddok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magawarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion ang uluan siapari. Sesama dosa nami, songon padesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalohamu ma pasu-pasu ni Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata babohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasaorhon ma damena tutodim. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Mauli.